Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel ason nangtum subscribe kerang ko Sarlongbir Media pulo subscribe klak tha don atum. Lapen nanglitum aphan kadokave aphan ta happy Rongker akardom nangpajir-iklo don marli lapen ni marli atum. Kardom. Non abang lale jo Jinu Vlog waterfall along kedam an a-reels video apot nanglitum aphan nangpaklang ponpo don atum. Lale lasi non abang a-video abang lang-ik nang, neli play-ikpo. Oppo phone pensi non neli play-ikji. Don atum lahenlo jo. Laso phone pensi neli non play-ikpo, lasi nanglangdunnon nanglitum ta, neli non langpo. Wow, ong Jinu lang mesen lo, dak ta three step ma jo neli nangdun ingtungduklo. Wow, ning sampik ke la. Wow, ladak ta neli kedamdelang, ladak ta jo tebok het ta Baithalangso Umru alangsun along ta neli ke. Tebok het ta damdelang enta. Lalo lang mesen. Never give up. Ong Jinu. Lapen nangli lason waterfall apot nangpaklang verver non, neli ning sampik lason kelang ta. Ansi lason nangli bor-i pon thubom non, ong Jinu. Samsuri waterfall. Honghap Bey arong. Wow, lang mesen ladak ta jo. Ong Jinu. Nangli chepaduk apot lasi chorolo nangliphan six step to. Ma six step te langmepik an, langmepik an ya ong Jinu. Wow. Lang mesen, lang mesen. Adim abang ke Donghap Bey arong Karbi Anglong. Lalo don atum. Adim na konat ne chinine lang Samsuri waterfall to. Nahi ne chinine lang ne ta. Wow, Dinar waterfall, Dinar waterfall ta neli damdepin lang ong Jinu. Ladak ta damji, damji pu apor chelongledet titi, ladak ta damdepin lang don marli atum, ni marli atum neli ke ladak ta jo Dinar waterfall along ta. Lang mesen ladak ta. Wow. Ladak abang ke ong Jinu abang ke mane jo asapso arta jum hoi son lang, ma ladak abang figure abang. Bang biar her, ma top he dak ta lang mesen. Lalo. Te dak abang oso hi asai ja the. Lalo. Ma non akimi along abang si nangli lang mesen, dak abang nangli rahi thepik jalo non akimi video along pen nangli. Mane arleng the rahi son ja the lason. Mane aphrang pen asapso rahi chelar chet lason ja ti ong Jinu. Wow, Tarapung waterfall, Karbi Anglong. Lang mesen ni ladak ta Tarapung waterfall ma jo ladak. Ekdom hu angsong pen ladak an lapu nangkeklo. Wow, ekdom dam ingtung relo neli ke. Tapi neli along tangka avedet ajoine ma jo dam longle reklo. Neli ta lason kedam abang ke ingtungpikpik. Wow, wow. Never give up, ong Jinu, lason a-video nangli paklang pon ber tha lapen selam pon ber tha nangli. Support lo neli ahin pen ta. Lalo don atum video abang ke la-ansi jutkoklo. Ong Jinu nangliphan chorolo. La Karbi Anglong waterfall nangli paklang pon thek pon, neli sitame dam longle pinlang sitame ning sampiklo ke la. Lalo. Ini ke neli ta dam ingtungpikpik anlo. Sitame poisa avedet titi ma dam longledet titi lo. Lalo. Lapen nangli kapaklang pon an a-waterfall along ke neli ke kedam long kom lang bon. Neli dam longle pinlang bon. Dam longle lang, nangli la non paklang pon, kapaklang pon an neli kedam longle pinlang elong ta. Lasi la kelang ning samrelo neli ke nangli video kelang pen. Mane ekdom excited jajalo kedamji aphan lalo. Lasi don marli atum pini video ke la-an lo, nanglitum sitame dome thangme kardom. Never give up.